Meeqqat atuarfinni ilikkagakippallaarput sooruna. Tassa tamakku ippassaq nalunaarusiami aamma eqqartorneqarput. Taamatullu aamma oqariartortoqarpoq ilinniartitsisut sulinngitsuukulavallaarneri. Qulaarpaa meeqqat atuarfiannik sammisaqarfiusoq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ilinniartitaanermut naalakkersuisoq Nivi Olsen tikilluarit. Nalunaarusiami uani ajortorparujussuit taagorneqarput. Sooruna taama atuarfiit ajortigisut? Oqaatigisinnaavara uani nalunaarusiami paasitinneq immaqaluunniit qulaarnaaratsigu atuarfitsialak iluamik aallartinneqarsimanngilaq. Taamaattumik inatsisitigut kusanartumik inisseqqagaluarluni piviusumik atuarfigut naammaginanngitsumik ingerlapput. Sooruna? Assigiinngitsorpassuarnik tikkuagaqarpoq. Siullertut angajoqqaat naammaginanngitsumik akisussaaffimmi paarsipput. Oqartariaqarpunga taava angajoqqaat tamarmiunngillat, kisianni annertuallaartut angajoqqaat kivitassaminik kivissisimanngillat. Taassuma saniatigut ittut ittorineqartut atuarfinni pitsaanerusinnaapput. Taassuma saniatigut aamma ilinniartitsisut amerlasuut naammaginartumik suliffik kivissinnaanngilaat assigiinngitsunik peqquteqarlutik. Nivi Olsen, uani aamma nalunaarusiami erseqqarissorujussuarmik allaqqavoq atuartut eqqissiveqanngitsut amerlasoorujussuusut. Taanna qanoq iliuuseqartoqarsinnaava? Iliuusissaq annertoorujorujussuuvoq aaqqiissagutta. Inuiaqatigiinni allannguisariaqarpugut naatsumik oqaatigalugu. Kisianni allannguut annertoorujuk aamma allannguut iluatsissinnaagutsigu inuiaqatigiit piumappata allanngueqataarusullutik taava annertoorujussuarmik allanngugassaqarpugut. Paniaaraq Rosing Syltoft, tassa uani aamma nalunaarusiarsuarmi allaqqavoq atuartut eqqissiveqanngittarnerat. Illit nammineerlutit pingasunik meeraqarputit. Tamanna ilisarisinnaaviuk? Aap, ilisarisinnaavara. Atuartuuteqarpunga atuarfinni assigiinngitsunik marlunnik atuarnikunik. Siullermik Ukaliusami taava maani kingulleq AHL-imi. Ukaliusami AHL-imilu oqaatigisinnaavara tamarmik misigisaqarfigereerpakka. Taamatut atuartut klassit aalajangersimasut aamma eqqissiveqanngitsunik meerartaqartut. Tassa anaanartut qanoq misigisimanarpa? Anaanat misigisimanarpoq imatut ernumanaallattarpoq soorunalimi. Taakkununnga atuartunut tunngatillugu ima inersimasut ersarinnerunngimmata, killiliisinnaanerat ersarinnerunnginnami, uani anguniarlugu meeqqat toqqissillutik klassip iluaniissinnaanerat aammalu atuarfiit iluaniissinnaanerat. Qanoq taanna pingaartigiva? Uannut pingaartorujussuuvoq meeqqap ilikkarsinnaassusaanut sunniuteqartartorujuugami. Meeraq toqqissisimagaangami killinnalunngikkunigit atuarfiit iluani sumiikkaluaruniluunniit taava soorunalimi aamma tusaasinnaanera, eqqarsarsinnaanera, ilikkarsinnaanera aamma tassunga sunniuteqartarpoq. Tassa ajornartorsiutaannaanngilaq, tassa nunatsinni meeqqat eqqissiveqaratik atuarfinni atuartartut amerlapput. Una ilanngutassiaq Qaqortuminngaanneersoq takulaariartigu. Piisorliua. Meeqqat atuarfianni atuartut sisamaagaangata ataaseq immikkut ikiortariaasartoq paasinarsivoq. Atuarfiit ukiumuinnaq 100 tikillugit sumiginnagaasorisat pillugit susassaqarfinnut nalunaarutiginnittariaqartarput. Amen. Tamannalu ilinniartitsisunit ilisarilluarneqarpoq. Ilinniartitsisunngoqqaarninni soorunami malugisaqartarpugut. Kisianni amerlakuluunngillat, soorlu immaqa klassip iluani ataaseq marluk. Taamaannakkut immaqa tassami. Soorlu 20-isimappata tallimat missaanniissapput. Amerliartorput. Killilersuilluni. Meeqqat immikkut ikerfartortariallit ilaat atuartitsinermi ilaatigut akornusarsuusinnaasarsinnaanerat ajornartorsiutaasarpoq. Maani atuarfitsinni maluginiartaqaarput. Atuarfimmi initoorujussuusarput, soorlu klassip iluani aallartinniarnerit allallu tamakkununnga akornutaarujussuarsinnaasarput. Ukua atuarusussusillit annerusumik samminerusinnaagaluarlugit uku sumiginnak piffissaajaatsigisoortarpagut. Colin's ball is red. Meeqqallu ilaat assigiinngitsutigut sumiginnagaasuusartut ilinniartitsisut isumaqarput. Sumiginnaaneq imaaginnannginnami imerajuttuugaanni akisussaaffimmi tigusisinnaaginnaq. Kisianni aamma angajoqqaaqarpoq atuisuunngikkaluarlutik sumiginnaasut, soorlu assersuutigalugu ila innajaartitsinngikkunik, ullaakkut inortuisitsisarinik, ilinniagassanik immaqa ikiuinngikkunik. Aamma imerajunngikkaluarlutik immaqa angajoqqaat ulapittorujussuit. Aamma meeqqatik ila sulerujussuarlutik pisimagunik meeqqat aamma sumiginnarsinnaasarpaat angerlarsimaffimmi. Immaqa angajoqqaat qasillutik, meeqqaminik piffissaqanngitsut. Ilinniagassalerisimannginneq sumiginnaanermut aamma takussutissaqarpoq. Atuartut qasulluni atuariartoruni immaqaluunniit ullaakorsiorsimanani ilinniagassalerisimanaluunniit aggerini ingerlaannaq sunniuteqartarput, aallartitsiniaanerit, inerterinerit, paasititsiniaanerit, piffissartornalaartorujussuuvoq pilersaarusiornikuugaluarluni kinguarsaataasarput. Paniaraq, una ilanngutassiaq ilisarisinnaavit? Aap, ilisarisinnaavara, taamaattoqarami klassinik. Klassi aalajangersimasuusinnaapput kisianni aamma atuarfimmi ataatsimi klassi tamarmiusinnaapput. Taamaalillutik ilisarnarpoq. Meeqqat klassip iluani 20-uppata taava tallimat taamatut ajornartorsiutaasinnaappata aamma oqaluttuarfigineqarnikuuvunga taamaattunik misigisaqarsimasumik angajoqqaaqatinninngaanniit. Karnu Lynge, Ukaliusami Uskimik taaneqartartumi illit pisortaavutit. Piffissaq qanoq annertutigisoq atortarpisiuk meeqqanik taamaattunik eqqissisaaniarlusi? Annertuginarlaarsinnaasarput ila ullut apeqqutaasarput suunersut. Soorlu klassip iluani akornusersuivallaartut, akornusersuisuaannartut, taakkua immikkut qanoq iliuuseqarfiginiapallattarpagut. Kisianni taakkua allamut qimagutsikkaanni soorlu uagutsinnut trivselsklassimut inissikkallartarpagut pissutsimikkut eqqissiviippallaat. Sooruna? Taava taakkua peeraangasa allat aamma soorlu sikkertartut. Ila soorlu klassip iluani arlaatigut eqqissiviinnermik peqalaartuaannarpoq. Ilinniartitaanermut naalakkersuisoq, tassa ilanngutassiami una takusatsinni qanoq iliortoqartariaqarpa? Iliuuserisassat amerlaqaat. Kisianni uagut naalakkersuisuninngaanniit iliuuseriumasatsinnik tallimanik assigiinngitsunik qanoq pilersitsivugut isumaqatigiissutigerusutatsinnik, naapeqatigiiffigerusutatsinnik. Uani oqariarama aamma taaguigama rapportip tikkuagai suut tassami suut sanngiiffiginerai atuarfiup. Tassani eqqaanngitsoorusunngilara aamma uagut nammineerluta politikkikkut equngasoqarsimasoq. Tunniussagut naammassimanngillat taavalu piumasaqaat sakkortooq uanninngaanniit aallartittussaq aamma pisimanngilaq. Suna? Tassa suna? Kommunalbestyrelsimut piumasaqaat ersarinnerujuusussaavoq taavalu una qallunaatut taasarpaat tilsyn nakkutiginninneq annertunerujusariaqarpoq uanninngaanniit. Taannalu nakkutiginninneq iluamik paasillugu imatuunngitsoq ilaa isigalugu soorluli kukkuppat ajortumik piniarlugu. Kisianni inuk nakkutigineqanngikkaangami suliffimminiluunniit kusanartumik takutitsiguni qiviarneqarani aamma soqutaajunnaartarpoq takutitassaq. Tassa aamma imaappoq meeqqat imatut eqqissiviilliortut aamma ilissi nammineq tassami politikkerit nammineq pisuussutigivaat? Ilaatigut pisuussutigivarput ilaana, kisianni inuiaqatigiinniippoq annertoorujorujussuaq. Tamaat kaajallallugu equngasoqarpoq, oqarsinnaanngivippunga kukkusoqanngivittoq uani ajornartorsiummik. Karnu, illit ukiorparujussuarni ilinniartitsisuuvutit. Uku taamatut eqqissiviilliortut qanoq artornartigiva ilinniartitsisuulluni taamatut sullillugit? Tassami ila klassimi klassimut soorunami assigiinngillat. Ilai piffissami atuingaatsiartarput. Taakkua suliami atuartitsiniarnermi saniatigut, soorlu Qaqortumi ila taama oqartoqartoq. Perorsaaniartutut soorlu ilaatigut pissusilersortoortarpugut aali atuartitsisussaagaluarluta. Immaqa politikerit soorlu isiginiartariaqarpaat meeqqat 24 tungaanut klassimiittut inuup ataatsip akisussaaffittut atuartitatut ilinniartitsisutut taakkua kisimik kivissinnaanngilaat. Arlaat ilinniartitsisut pisussaannginnassi? Ilinniartitsisutut pisussaavugut aamma tunniussassanik ulikkaarpugut. Kisianni killeqalersoortarput ilaatigut meeqqat amerlavallaat tamaasa assigiimmik piniaraluarlugit taakkua tamaasa nukissaqarfigineqarsinnaanngillat. Taanna Nivi Olsen akisuuvugut. Ja. Uani akisussaaffiit ersaqqissarusuppakka. Naalakkersuisutut akisussaavunga atuarfeqarfinnik pitsaasumik sinaakkutinik peqassalluta. Taamatut oqareerlunga taava aningaasarpassuarnik tunniussisarpugut kommuninut sisamaasunut. Kommunalbestyrelsi akisussaasuuvoq aqussallugu. Ilinniartitsisoq klassimi marlunnik ilinniartitsisoqassuaq 26-agaangata. Sipaarniarfigineqaleraangamik taava nammineq kommunip aalajangertarpaa. Uanga oqaasissaqanngilanga oqarlunga ukorsiiaa una klasseq marlunnik ilinniartitsisoqassaaq. Kisianni oqareerlunga taamatut oqaloqatigerusuppakka pitsaanerpaaq anguniagaq immaqaluunniit angusassarput angorusukkukku oqartariaqarpunga aamma uanga isumaqarpunga ukua klassit sipaarniarfigineqassanngitsut imannak 26 meeqqat immaqaluunniit 24 ilinniartitsisut ataaseq. Tulluarsorinngilara taanna nunatsinni massakkut ajornartorsiutit pigitillugit. Neriorsuutigisinnaavit taava? Neriorsuutigerusuppara oqaloqatigerusuppakka kommunit. Taava sammisamut uteqqeriaratta tassa uani eqqissiviilliornerit klassimi eqqarteriaratsit. Anaanatut annilaanganartanngila taamatut meerarisat namminneq ilikkanngitsoornissaat eqqissiviilliorneq peqqutigalugu? Ja. Uanga meeqqakka aallaavigalugit oqalillunga oqarsinnaavunga meeqqama pisariaqartittarpaat nipaallutik eqqissillutik arlaatigut isaatitsisinnaanermannut. Taava aperisinnaallutik ilinniartitsisumut ila nappaasinnaallutik imaluunniit uani saaffiginnitsinnaallutik uagutsinniikkunik. Taamaalillutik toqqitsillutik ilikkarsinnaassaat annertusartarparput taamaalilluta. Soorunalimi klassip iluani taama amerlatigippata. Klassi iluani ingerlaannaq meeqqat sunniuteqapallattarput ila soorlu assersuutigalugu ataaseq querusulerpat quiartorpat taava tamarsuarmi taamaaliilissapput. Taanna assersuut atorluarneqarsinnaavoq uani meeraq ataaseq akinerluttaarpat imaluunniit ilinniartitsisut piumasaqaatit aamma malinngippagit taava soorunalimi aamma atuaqataanut sunniuteqaqataassapput. Illit nuanniittorujuuvoq taamatut. Qanoq meeqqama ilikkagitsaralugu immaqa anguneqanngitsoorput. Taamaalillutik. Taamalu ilikkagassat amerlaq. Ila årgangimi ataatsimut imaluunniit trinimut. Taassuma iluani misilitsinnermini aamma uani ersereerpoq misissuinermi qanoq appasittartiginersoq. Kaanu tamanna ilisariviuk? Jamen, ilisarnartoqarsinnaavoq. Kisianni aamma ingerlalluartoqarpoq ila taanna uanga ataatigut titallattaarusuppara. Ingerlalluartoqarpoq kisianni aamma ilumoorpoq. Ilaatigut eqqissivilliorneq tunngavigalugu ilaanni patsisaalluni. Ilikkagassaagalugu immaqa halvanden time ingerlanerani ilikkarneq ajorpaa ilaasa. Tassa piffissarujussuaq atortarparsi tamanna? Tassami piffissaq annertooq atortarpaa ilinniartitsisup ila eqqissisimasumik atuartitsineq ingerlassapput. Inerterinerit arlaqarput. Taamatut ullaakkut meeqqat tunniukkiartoraangakkit qanoq misigisimasarpit? Toqqitsillunga atuariartuuttarpakka soorunalimi isumalluarlunga ila ullormut ilikkagaqarsimanissaat naatsorsuutigalugu angerlaranillu immaqa ilinniagassaqarlutik. Kisianni taamatut soorlu misilipparput aamma fritimeqattaarlutik arlaleriarlutik ilikkagaqanngitsoorlutik pisut. Ilinniartitsisut peqqutaasinnaapput, meeraqataat peqqutaasinnaapput, imaluunniit alla sunaagaluarnersoq peqqutaasinnaavoq. Soorunalimi uannut nuanninngilaq taamatut tusagaqarluni paasisaqarlunilu atuarfinni taama amerlatigisuni ilikkagaqarsimannginneq taama annertutigippat. Ilanngutassiaq una takusattunnut uteqqeriarutta. Arlaatigut ilisarnartoqarpa? Ilisarnartoqartorujussuuvoq aamma oqaatigisinnaavara ukiut 15 matuma siorna atuarfimmiikkama meeqqat atuarfianni pissutsit taamaattut suli taamaattut ullumikkut. Akueriuminaattorujorujussuuvoq aamma oqarusuppunga peqquteqarlunga uunga issiavimmut ingippunga akisussaaffimmik tigusiniarlunga. Akisussaaffik tigusassaq annertuvoq aamma oqartoqartarpoq. Oqarfigineqartarpunga puiuinnaruk. Alla kivissinnaanngippagit aamma illit kivissinnaanngilat. Kivissinnaavit? Uanga oqarusuppunga allatukanneq kiveriaraluarniarpara. Apeqqutaapput inoqatit, ningiulluartut, angajoqqaajulluartut, nammaqatigisinnaaguninga imakkit, nammaqatigisinnaaguninga kommunillu, taava isumalluartorujorujuuvunga. Aap, tassa oqallinneq una, sammisaq una, tamaanga killeqarpoq. Sammisamullu allamut nooriarta. Atuarfeqarfiit pillugit ippassaq saqqummersoq suut ilaatigut imarineraat pillugu ilanngutassiaq naatsunnguaq una takulaariartigu. Naliliinermi assuarineqartut arlaqarput. Soorlu ilinniartitsisut imminnut suleqatigiissinnaannginnerat ilaatigut qaqilerneqarpoq. Aammali aqutsisut ilinniartitsisullu akornanni attaveqaqatigiissinnaannginneq ajornartorsiutaasoq qaqilerneqarpoq. Ilinniartitsisullu isumaqarput angajoqqaat atuarfinnut peqataanngippallaartut. Illuatungaatigulli angajoqqaat ilinniartitsisut pillugit isornartorsiuiarlutik. Isornartorsiorneqartuni maluginiagassat ilagaat ilinniartitsisut sulinngitsuukulavallaarneri angajoqqaat naammaginngikkaat. Tamatumalu kingunerisaanik meeqqat tiimit aalajangersimasut iluanni atuarfigisussaagaluagaat unitsiinnarneqartarmata. Ilinniartitsisut sulinngitsuukulanerat illoqarfinniit illoqarfinnut assigiinngillat. Nalunaarusiamili takuneqarsinnaavoq ilinniartitsisut sulinngitsuukulapput, taamatullu ilinniartitsisut taarsaarnerujussuat ajornartorsiutit ilaattut eqqaaneqarpoq. Maannalu sammisamut aamma annertuumut pissaagut, massalu maannakkullu sammissavarput tassa ilinniartitsisut sulinngitsuukulasarnerat. Karnu Lynge, ilinniartitsisut sulinngitsuukulasarnerat qanoq ilissi pakkersimaarniarpisi? Uagut oqaloqatigiissutigisarparput, aamma peqanngittartut, sivisuumik peqanngittartut taakkua aalajangersimasuusarput. Ukua sukkut tamaana peqanngillattaasut tassaasarput soorlu influenceqarpat illoqarfimmi ila. Taava peqannginnermut tunngasut tunuliaqutaasut aamma qaqilerniartarpagut. Tamakkummi tiimit uku annaaneqannginnissaannut qanoq iliuuseqartarpisi? Ukaliusami immikkut soorlu atuartitsinerit taakku nalimmassaalluni imaluunniit angummatsitsiniaalluni tiimit, supplerende undervisningstiimit taasagaat. Taakkua atorlugit uagut nassuialaarsinnaavara. Angummatsitsiniaanermut tiiminik tunineqartarata imaluunniit qinnuteqarutta taava pissaagut. Taava taakkua pilersaarusiortarpagut imatut, soorlu skemat aaqqissorneqartarput, 8. klasse assersuutigigutsigit danskerunik 8. ABC-ugunik tamarmik danskissapput. Matematikkerunik tamarmik ataatsikkut matematikkissapput. Taava arlaatigut nalimmassagassat imaluunniit angummatsinniagassat taakkua klassit tamakkerlugit ataatsikkut anninneqarsinnaasarput. Imaluunniit semesterip ilaanni soorlu ilinniartitsisut marluullutik kivinniartarpaat. Taava aamma ilinniartitsisumik soorlu napparsimasoqarsimatillugu, napparsimasoqarpat taanna supplerende tiiminik tigumminnittoq. Taassuma tigusarpai meeqqat atuartillugillu. Taava atuartitsisuummat ila ilinniarsimasuullunilu ilinniartitsisuummat eqqissisimakannernerusumik atuartitsineq soorunami ingerlasinnaavoq. Aammalu meeqqat annaasaqaratik. Sissutaarfik tikilluarit, Imakkimi siulittaasuuvutit. Uani nalunaarusiami saqqummertumik oqaatigineqarpoq tassa ilinniartitsisut sulinngitsuukulavallaarput. Illit 1100-ungajannik ilaasortaqarputit. Sooruna ilaasortatit taama sulinngitsuukulatigisut? Siullermik oqaatigeqqaassavara soorunami tamarmik sulinngitsuukulaanngillat, kisianni aamma soorlu Karnu oqareerneratut taamaattoqarpoq. Taavalu aamma ilaqarlutik immaqa sivisuumik napparsimasinnaasartut taakkuuppullu aamma atuarfiit tamarmik isigineqarfianut aamma annertuumik sunniuteqarsinnaasarput. Taava napparsimakulanermummi taava suut assigiinngitsut tunngaviusinnaappat ilaa. Isumaqarpunga unnummut Radioavisimi soorlu oqaluttuarineqartoq, taamatut pisoqarsimatillugu, pisortat assigiinngitsutigut periarfissaqarput ilinniarfinni oqaloqateqassallutik, taavalu aamma paasiniaassallutik, arlaatigut artorsaateqarsimappata aaqqitassaqarpalluunniit taakkua aaqqinniaqatigiiffigissallugit. Tassa illit meeqqatit aamma uani pineqarput ilinniartitsisut sulinngitsuukulasarnerat. Taanna illit qanoq misigisaqarfigisarpit? Imatut misigisaqarfiginikuuara imaattoq arlaleriarluni fritimeqattaartoq. Taava ernumalernikuugaluarpunga angummatinnitsuulerasualigit ukiumi naalernerami aammami atuarunnaangajalerluni atuarfik qimangajalerlugu, taamatut misigisaqaqattaarmata. Uani pingaaruteqarama ila atuartup tamaasa ilikkagassani ilikkarsimanissaa atuarfik qimakkani. Kisianni taamaattoqartillugu ilungersunartarpoq paasinngikkaangatsigu suna peqqutigalugu sooq atuanngitsuukulappat imaluunniit fritimertinneqarpat, imaluunniit vikareqartinneqarpat, allatut ilinniarsimanngitsunik imaluunniit allatut ilinniagalinnik. Taamaattoqartillugu ilungersunartarpoq. Sissutaarfik, tassa nalunngilarput ilinniartitsisussaaleqineq nunatsinni pivoq. Uani ilinniartitsisut sulinngitsuukulasut soraarsinneqassappata kisianni allanik sulisussaqanngilaq. Ilinniartitsisut pikkorippallaanngitsut qanoq ilillutit pikkorissarneqarsinnaappat? Aqqutissat assigiinngitsuupput. Ilaa siullermik sunaana pisariaqartinneqartoq, pisortat ataasiakkaat pisussaaffigisarpaat paasiniassallugu soorlu suleqatinik imaluunniit sulisunik oqaloqateqartarnikkut. Taava taanna aqqutigalugu oqaloqatigiinnerit tunngavigalugit aallaavinngorsinnaasarpoq. Qanoq ililluta taanna una sulisorisarput, uunga atuartitsisoq tassunga angummanniartillugu pitsaanerusumik kiveriarsinnaavippoq, aqqutissanut ilaasinnaavoq. Kivissinnaannginnassi massakkut? Ullumikkorpiaq apeqqutaasarpoq suut atuartitsissutit pineqarnersut. Soorlu uani misissuinermi takutinneqarpoq, qallunaatoortitsinermi pingasoqarterutaasa missaat tassaapput qallunaatoortitsinissaminnut piukkunnartut ilinniagaqarfigisimallugulu aamma immikkut. Taava sinnerisa kivinniarsarivaat kisiannili pisariaqartitsillutik ilinniaqqinnissamut. Ajornartorsiutit uaniilernikuuvoq soorlu ilinniaqqinnissamut periarfissat ajuusaarnartumik ullumikkut annertungaatsiartumik. Aap, tassa taanna tikissavarput. Paniaraq, vikaareqartarneq naamappa? Akajuminaatsilaarpara uaniittarmat imaattoq. Qanoq amerlatiginersut aamma tulluartuunersut. Meeqqanik tigusitsallutik soorlu klassimik. Aamma ilaanni imannak naapitaqariataartaratta vikaariusaramik imaattoq. Piareersarneqanngivillutik, takkullutik, taava filmertinnarlugit imaluunniit arlaatigut iliuuseqarfigitiginnarlugit, isersimatiginnarlugit meeqqat. Una siunertaagami vikaareqarnermi ila piareersarsimanissaq taavalu ilinniartitsisut atuartitsisassaraluit meeqqanik tunniullugit taavalu ilagalugit. Taamaattoqanngikkaangat soorunalimi nuannerneq ajorpoq. Nivi Olsen, uku tusaasatit pillugit qanoq oqaaseqarsinnaaviuk? Uanga isumaqarluinnarpunga aamma nutaajunngimmat una ajornartorsiut misissungaatsiarnikuullugulu eqqarsaaterparpassuit tiimerpassuit eqqarsaatiginikuullugit isumaqarluinnarpunga ajornartorsiut taanna. Affaa sinnerlugu ilimagilluinnarpara aaqqinneqarsinnaasoq aqutsisuninngaanniit. Inuk sulisoq kinaluunniit aqutsisoqarluartoq, nakkutigineqarluarlunilu tapersersorneqartoq suliffimminut tunniusimanera tassaniittorujorujussuuvoq. Tassanilu misissuinitsinni tikkuarniarnagit sakkortunerpaamik aqutsisoq oqartariaqarpunga imatut. Aqutseriaaseq massakkut qiviartariaqarparput politikkikkut ilimagilluinnarpara. Ilinniartitsisutut ilinniarsimasut pikkorissut. Pikkorikkaangata taava oqartarput immaqa ittuulluarsinnaavoq, ittumuigipput ilinniartitsisutsialak immaqa sakkussat pingaarutillit piginngilai. Taava eqqarsarpunga arlaatigut aaqqiisariaqartugut aqutsisinnaasumik ilinniarsimasumik aqutsisoqassooq. Taava pædagogiskertai taakkua ilinniartitsisutut ilinniarsimasup tigusinnaavai. Uani taamatut oqarpunga pissutigalugu aqutsisut ilimagilluinnarakku amerlasuutigut pappiliarsornermut ipisartut. Taava taanna periarakkit, Karnu, tamanna ilisarisinnaaviuk? Ilisarnalaarpoq ila, administrativ ledelse taanna qiviassagaanni soorlu pappialarsornermut tunngasortai annertupput. Taava pædagogisk ledelsemi taanna Nivi eqqartunga, tassa atuartitsisut. Ja, uagut soorlu arlaatigut atuarfimmi iluamik sunniuteqarsinnaasumik aallartissinnaasut tamakkua suliniutiginiarlugit kisianniuna tiimerpaalukasiit atorlugit ila saniatigut. Piffissangaatsiarujussuaq atorlugu atuarfimmiittariaqartarpugut, assigiinngitsunik aallartitsiniaraangatta. Nivi Olsenip oqaasia ilisarisinnaaviuk? Tassa Nivi Olsenip oqaasii ilisarilluarsinnaavakka. Taava aamma Karnup oqaasianut una inatsit, atuarfik pillugu inatsit 2002-mi akuerineqarnialermat piareersaatinut ilaanikuugaluarpoq allaffissorneruna qanoq aaqqinniaripput. Taamanikkut siunnerfigineqarnikuugaluarpoq atuarfiit pisortai allatsilerneqassasut imatut piginnaasaqartigisunik allaffissorneq annertuq taakkununnga isumagitittussanngorniarlugu, kisianni tamanna eqqarsaat ilaatigut aallartikkaluarsinnarluni ajuusaarnartumik maangaannarnikuuvoq. Taanna akisinnaaviuk? Akisinnaavara aamma aaqqiissutissani siullertut taanna siunnersuutigivara oqaloqatiginiarlugit. Ilumut ukua ittuusut ilinniartitsisunut siuarsaallutillu ikorfartoqataaniarunik pappiliarsornerujussuaq taanna ilinniarfiginikuunngisaat taanna allamut ilinniarfiginikuusaanut tunniukkusunnarpoq, ingammik atuarfik angisuujutillugu meeqqat 300-nut aqutsisuulluni ilinniartitsisorpassuit pappilissallu. Tassaniippoq ajornartorsiut annertooq. Aap, tassa Paniara Rosing Søltoft, qujanaq angajoqqaatut aggersinnaagavit, maannalu sammisamut allamut saasaagut. Nalunaarusiami allaaserineqarput suut pitsanngorsarneqarsinnaanersut annertuumillu isorinnittoqarluni. Kisiannili pitsaasutut tassa oqaatigineqarpoq atuarfinni inatsit nutaaq. Taanna Karnu ilissi USK-imi atorluarpisi? Ja, uagut ataatsimut qiviassagaanni inatsit assorsuaq nuannarivarput. Ila, uanga nuannarisorpilorujussuuara aamma taanna tunuliaqutigissallugu. Periarfissarpassuit tassaniikkamik. Taavalu kommuniminngaanniit teamit pisinnaasagut taakkua soorunami apeqqutaapput aamma taakku atorluaraangatsigit sorpassuarnik ajunngitsunik aallartitsisinnaasarpugut. Taava imanna eqqaallugu ila atuarfimmi pilersaarusiorneq. Taavalu illup iluata ulluinnarni ingerlanissaa. Taakkua iluamik ingerlanniarlugit suliassartaa qulakkeeraanni taava aamma nuannertorpassuit ingerlasarput. Sissutoorfik, tassa uani inatsimmi nutaami allaqqavoq atuartoq qitiutinneqassasoq pisinnaasaallu tassani atorluarneqassasoq. Kisianni nalunaarummi taanna iluatsissimanngitsutut oqaatigineqarpoq. Sooruna? Isumaqarpunga taanna assigiinngitsunik aallaaveq tunngaveqartoq. Ilaa sakkussat nutaat 2003-minngaanniit atorlugit aallartinniarsarineqarnikuupput kisiannili taakkua politikkuminaatsinneqarnikuullutik. Soorlu meeraq aallaavigalugu atuartitsinissaq siullermik meeqqap nammineq pilersaarusiortussaavaasunik anguniagassaqassanerluni taavalu taassuma saniatigut ilikkagassatut anguniagassaqarpugut. Taakkua immaqa imminnut assigiinngikannersinnaasarput apeqqutaalluni qanoq ingerlatsisoqarnersoq. Taamaalilluni ilinniartitsisut anguniagassaat ilikkagassatut anguniagassaniittut meeqqallu anguniagassai. Taakkua assigiinngissimappata ilikkagassatut anguniagassat pingaarnertut inissinneqartarput taakkuukkajuttarmata misilitsiffissat. Tassa ilinniartitsisuni ukunani apersorneqartuni amerlasoorujussuit taanna malinngilaat. Qanoq malitsissinnaassavisi ilissi una ilaasortasi? Tassa tassaniippoq immaqa suleqatigiinnermi atuarfimmilu ingerlatseqatigiinnermi qanoq oqaloqatigiinneq annertutiginersoq. Taavalu aamma taakkua anguniarniassagutsigit atuarfiit ataasiakkaarlugit qiviartariaqarpugut qanoq ililluta taanna anguniagassat taakkua ingerlattariaqarivut taavalu aamma pigiliutassat qanoq ittut qanoq iliorluta angusinnaavagut. Isumaqarpunga apeqqut tassaniittorujussuusoq. Illit Karnu, taanna qanoq pingaartitsigivisi taanna malinneqarnissaa? Malipparput kisianni tamakkiisuunngitsumik. Ila trin 1-imi soorlu handleplan taasagaat taakkua immersorneqartarput angajoqqaat ilagalugit sitseqaammat sitsinaatinnagu. Taava ukiut ingerlaneranni nalilersorneranut atatillugu qaqinneqallattaartarpoq. Sooruna atinngilisi? Ila tamakkiisumik atunngilaq kisianni aallaaviusarpoq. Ila ilinniartitsisup ilinniartitsinermini tamakkiisumik angusassanik angumerissagunigit taanna kisiat aallaavigissaguniuk angumerisassat angumerisinnaanngilaat. Ilinniartitaanermut naalakkersuisoq Nivi Olsen, uani aamma nalunaarusiami erseqqariffaarissumik allaqqavoq ilinniartitsisut ilaatigut misigisimasartik inunnik isumaginnittoqarfimmi sullissisuullutik. Taanna naalakkersuisutut qanoq ippa? Artornartorujussuuvoq, ataatsimut isigalugu inuiaqatigiinni ingerlaasarput naammaginanngilaq. Oqaatigisariaqarparput, eqqartortariaqarparput, taakkuinnaannginnami ajornartorsiutit uanga pigisakka, naalakkersuisutut aaqqinniarsarisakka, siusinnerujorujussuakka aallartittarput. Sulilu iliuuseqarfigineqaratik aamma naalakkersuisut allat akisussaaffianut ingerlaqqittarlutik. Taamaammat una tamatta ikioqatigiilluta aaqqittariaqaripput. Arlaatigut atuarfiit ataasiakkaat pitsarujussuarmik aaqqissuussisimapput imatut ajornartorsiutinut tunngasuni skolefini taallugit. Meeqqat ammaallugit taakkua tassani sulissapput ajornartorsiutinut ikiuillutik. Kisiannili aamma tassani allaqqavoq skolefit, tassami atuartunut ikorfartuisissat kommunininngaanniit sipaarfigineqarnikuupput. Tassa taamaappoq. Taamaammat una kommunit qanimut oqaloqatigisariaqaripput aamma oqarluta inuiaqatigiinni qinersisartut piumasaqartariaqarput oqarlutik uagut folkeskoligut meeqqat atuarfii nukittorsarniarpagut. Sooq pissutigalugu taakkuummata inuiaqatigiit siumut aallassappat nukittunerpaajusussaq. Illit qinigaavutit, innuttaasut qinernikuuaatit. Tassa taamaappoq, taamaammat una oqartunga kommunit tikissavakka aamma oqaloqatigalugit aallartereerpakka aamma oqarsinnaavunga sakkukitsumik naapinngilakka piumasaqaatiga ersaqqissoq tunniuppara oqarlunga takorusuppakka kvalitetsrapportit. Inatsimmi allaqqavoq kvalitetsrapportini tunniussissasusi ulloq manna tikillugu tunniussaat oqaatigisariaqarpakka naammaginanngillat. Kommunit sammileriaratsigit massakkullu attaveqarfigissavarput Martha Abelsen Skype-ikkut, Martha Ilulissaniikkavit, Martha Abelsen uku tusaallugit tassa qanoq ippa? Tassa soorunalimi oqaatigisariaqarpara ima Naalakkersuisut oqaatigisaat amerlasoorpassuartigut eqqortortaqaqimmata, naapissimavugut imaat siumut sammisumik qanorlu suleqatigiilluta kommunit tungaaninngaanniit kivitseqataasinnaanissarput siumut sammisumik ilusilersussaneripput. Ilumoorpoq inatsit kusanartorujussuuvoq kisianni ulluinnarni naammassisinnaanissaanut piginnittutut inuit ikittuminiarannguit inatsit pitsaasorujussuaq ilusilersorsimavaat. Taamaattumillu ulluinnarni atuisutut akisussaasutullu ersernerluppallaarpoq piginneqataanerpullu annikippallaarluni. Taamaattumik piginneqataanerulertutut misigilluta suleqataanissarput uuma rapportip qulaajagaat tunngavigalugit suleqataarusuttorujussuuvugut, aaqqiissutissanillu ujaaseqataarusulluta. Martha Abelsen, tassa uani aamma oqaatigineqarpoq kommunit suleqatiginiarneri ajornakusoortartut taamaalerlutik assersuutigalugu skolefeet peerneqarnikuullutik. Tamanna qanoq pitsaanerusumik sulissutiginiarpisi? Tassa soorunalimi kommunit kattuffiata tungaaninngaanniit oqarsinnaanngilanga kommunit ataasiakkaat tamarmik imanna, imanna, imanna imaaliussapput. Aningaasaqarniarneq qanorlu inissisimaneq kommunimi ataatsimik tamarmik isigineqartariaqarmata. Kisianni una rapporti uuma qulaajagai tunngavigalugit nalilersueqqinnissaq qanoq pingaaruteqartigisoq takuarput. Aamma atuarfinni tamani suna tamarmi sipaarniarfigineqanngilaq. Atuarfiit ataasiakkaat kommunini ataasiakkaani iliuuseqartiterput aamma annertuumik kinguneqarluartunik. Kisianni suli naammanngilaq, taamaattumillu oqarpugut suleqataarusuppugut pitsaasumik angusaqarsinnaanissarput. Sunartaa naammanngilaq? Ila, rapportimi oqaatigineqartoq kommunalbestyrelsip imaat nakkutilliisussaatitaanini naammassisinnaasimanngippaguluunniit taava eqqartugassaqarpugut annertuunik. Tamannalu Naalakkersuisut peqatigalugu qanoq oqilisaassisinnaanissamik, Naalakkersuisut soorlu taavai kvalitetsrapportinut tunngasut. At inatsit 2002-mili naammassillunili malitseqartitassai kommunit atuarfiillu naammassisassaat suli tamakkernikuunngillat maleruagassat, inatsisip malitsitassai kommuninillu malinneqartussat. Taamaattumik ullumikkut oqarsinnaanngilagut ukuukkua taamaaliormata taamaattoqartoq uku anguneqanngitsut immitsinnut pisuuteqattaalluta. Oqaatigineqartut ima ersaritsigipput atuarfimmi ingerlatsineq allanngortariaqarpoq pitsaanerusariaqarpoq. Isumaqatigilluinnarparalu angajoqqaanut oqaatigineqartut naalakkersuisumillu peqataasunillu allannguineq tunngaviusorujussuarmik allannguineqartoqartariaqartoq inuiaqatigiinni aaqqissuussaanerput isigeqqittariaqarparput qanoq aaqqissuuteqqissinnaanerlugu. Atuarfiup kisimi aaqqissinnaanngilai. Akisussaaqatigiinnermik tunngaveqarpoq. Akisussaaqatigiinnermik tunngaveqarpoq, Nivi Olsen, tassunga akissutissaqarputit. Aaqqiissutsitut aappaattut siulleq taanna eqqaareerpara ittunut tunngassuteqarpoq. Aappaattut aaqqiissutsitut ujartugarput tassaavoq modelinik periusissanik kommuninut oqaloqateqarniarpugut. Kommunit kivissinnaanngilisiuk sooruna kvalitetsrapportinik tunisinnaanngikkissiga atugassannik nalilersuinissannut. Taava oqaloqatiginiarpakka modelinik assigiinngitsunik nalunanngitsunik imannak isaasalerlugu nalunanngitsunik ukiut tamaasa ukiut affakkaarlugit tunniussinnaasaanik nalilersorsinnaaniassagakku uanga naalakkersuisutut Siumut ingerlavugut. Modeli aaqqiissinnaagami? Ilaannarujussuaq imaat kvalitetsrapportit taakkua tassa massakkut pisanngikkukkit uanga nalilersuisinnaanngilanga. Taamaammat una rapporti ila pisariaqartippara aalajangiinissanik angisuunik aalajangiissaguma. Taamaattumik ukua oqarlunga qulaaninngaanniit takusinnaasariaqarpakka sumi eqqugasoqarnersut. Tassa taanna kommunalbestyrelsit uannut tunniussassaa inatsisit malillugit. Kisianni tikkuarnianngilakka, orninniarpakka, ilissi kivissinnaasarsi, taavalu ekspertinik ikiorteqarluta, suunukua modelit suna atussuarput. Aap, tassa Nivi Olsen, massakkut una sammeriaratsi tassa ilinniartitsisut misigisimasartik socialillutik inunnik isumaginnittoqarfittut sullissillutik. Taanna annilaanganartutut isikkoqanngilaq? Annilaanganartorujussuuvoq kisianni aamma uaniittorujorujussuuvoq angajoqqaat tikeqqilaartariaqarpagut tassani. Angajoqqaat assorujussuaq piumasaqarfigerusuppakka imannak nipilerlugu ila angajoqqaarpassuaqarpoq meeqqaminnik paaqqinnilluartunik kisianni unaana sanngiiffigigipput inuiaqatigiitsinni piumasaqaatitalimmik perorsaaneq. Meeraq killeqanngitsoq atuartissallugu angerlarsimaffimmi toqqissisimagaluartorluunniit ajornartorujorujussuuvoq. Tassaniuna aamma oqallisissaqartugut perorsaariaaseq, killilersuineq, killilersuinnarnermi angusassaq annertoorujorujussuummat. Immaqa meeraq aporfeqanngivittumik ingerlasoq ilikkartinniassallugu aamma ajornartorujuugunarmat. Angajoqqaat suleqatigiinnissaat oqitsuinnaava? Taama oqarsinnaanngilagut, oqimaatsortalerujussuuvoq. Soorlu Nuummi atuarfiit tamarmik socialrådgivereqarput. Socialrådgiveri taanna ulapippoq. Ila ulapputai amerlasuupilerujussuupput. Ilinniartitsisut klassinik assigiinngitsunik innersuussisarput oqaloqatigineqarniassammata. Tassani aamma angajoqqaat anguneqartarput. Kisianni iliuuseq taanna kusanartorujussuugaluartoq, meeraq suli klassi iluaniippoq, immikkut aamma arlaatigut qanoq iliuuseqarfigineqartussaalluni klassi iluani atuartinneqarnerup nalaani. Kaanu, uani tassami nalunaarimmi allaqqavoq tassa ilinniartitsisut ilaatugoriarlutik misigisinnaasartik socialeqarfiillutik. Taanna ilisarnarpa? Ilisarnartorujussuuvoq, taamaattumik una Nuummi atuarfinni socialrådgivereqartoq. Ila taanna piginngikkallaratsigit ilinniartitsisut allagarpassuarnik tunniussisarput allaffimmut, taava uagut aqutsisutut pisussaasarpugut angajoqqaat ataatsimiigiaqqullugit meeraq pillugu. Amerlasarnikooqaat, massakkut assupilorujussuaq socialrådgiveri uagut suliatsinni pappialarsornerup tungaatigut ikiortorujussuugaatigut, ila oqaloqatiginnittarneq allamiimmat, ajornartorsiuteqartillugit atuarnermut tunngasortaa uagut tigummillugit. Sissutoorfik qanoq pingaaruteqartigiva atuarfeqarfiit taamatut ornigussinnaanissaat, soorlu oqaatigiva socialrådgivereqarpoq iluaqutigisorujussuugaat. Qanoq pingaaruteqartigiva atuarfiit tamarmik taamaateqarnissaat? Tassa pingaaruteqarpoq assigiinngitsunik aqqutissiuussinnaasunik ilinniartitsisunut oqilisaasunik nassaarnissaq sumiiffinni naleqquttunik. Nalunngilarput aamma nunatsinni ullumikkut socialrådgiverpassuarnik amigaateqarpugut. Taamaattumik qanoruna oqilisaaffigisinnaasagut atuarfiit ataasiakkaarlugit iliuuseqarfigisinnaavagut, aqqutissat aamma suut atorsinnaavagut pitsaanerusumik angajoqqaanut angussinissamut meeqqamullu pingaartumik isumaginninnissamut atuartitsinissamullu. Tassa neriunnaraluarpoq atuarfiit tamarmik peqarnissaat. Tassami kisianni nalunngilarput ullumikkut taanna angusinnaanatsigu pissutigalugu inuiaqatigiinni socialrådgiverinik taama annertutigisumik pisariaqartitsilluta taava atuarfiit tamaasa taakkuninnga ullumikkut pilersorsinnaanngilagut. Nivi Olsen kingulleq, Kaanup nammineerluni oqaatigivaa iluaqutigorujussuarlugit taakku socialrådgiverit. Qanoq tamakku pilersissinnaavarput? Tassa atuarfeqarpugut socialrådgiveritut aamma sapinngisamik oqaatsigut atorlugit atuartitsinerup ilarujussuaq ingerlasartoq nalunngilara. Taamaattumik innersuukkusuppara immaqa atugassarititaasut socialrådgiveritut taavalu pikkoriffiginerusassarput aajuna uanga aamma tassani akisussaaqataavunga annertuumik. Inuiaqatigiinni suut amigaatiginerlugit ilinniartuutitsinnut meeqqat atuarfianniilli suaarutigisariaqarpagut. Pilerinarsarlugit. Pilerinarsarlugit. Imaattoqqunagit massakkut ila 50 procent meeqqat ingerlaqqinngitsoortarput immaqa nalornillutik pikkorikkaluarlutik suumut inuiaqatigiinnut sumut atorfissaqartikkaanga. Taanna ersarinnerusariaqarpoq aamma GE Grønlands Erhverv massakkut taamatut ateqalertoq GE-junik suleqatigivarput massakkut, suliffeqarfiit ornigunneruniarput atuarfinnut. Aap. Tassa oqallinneq una tamaanga killeqarpoq, qujanaq, Sissudorf, Karnu Lynge, qujanarsuaq maanga takkissinnaassi. Maannalu oqallinneq politikkikkuinnaq sammisalik ingerlatissavarput. Martha Abelsen massakkut attaveqarfigeqqissavarput Skype-ikkut Ilulissaniittoq. Martha Abelsen, tassa angusat qiviaraanni Qeqqata Kommunia, Qaasuitsup Kommunia, Kommune Kujallerlu angusarluttutut annertuumik oqaatigineqarput. Tamanna kommuniminngaanniit Kanuk Ukaminngaanniit qanoq ilereerteqarfigineqarsinnaava? Soorlu siuliani oqarnittut naalakkersuisumik qanittumik suleqateqarluni ataatimoorullugu kommunit saaffigeqqillugit qaqilereqatigineqartariaqarput, allorissaaqatigiilluni allatut ajornartumik ingerlariaqqinnissamut qanoq iliornissaq. Ila ukua paasissutissat massakkut pulaarneqartut iluamik atorluartariaqarpugut oqarlutalu aap, pitsaanerusumik inatsit tunngaviusumik sinaakkutit taakku ajunngitsut qanoq immerluarsinnaavagut pitsaanerusumillu angusaqartitsinissarput suleqatigiissutigalugu. Peter Olsen, Vivian Motzfeldt tikilluaritsi. IA-minngaanniit atuartoq qanoq qitiutissinnaavarput? Ja, siullermik una oqaaseqqaalaarusuppara tassa soorunami suna tamarmi nuanniitsuinnaassanngimmat aamma nuannersortaqartariaqarmat immaqa angajoqqaatsialaat aammalu aamma ilinniartitsisutsialaat aamma taakku puigussannginnatsigit taamaattumik taakku aamma qutsavigerusuppakka. Aap, kisianni pisumut periaratta, atuartoq qanoq qitiutissinnaavarput? Aap, tassa soorlu oqaatigineqartoq massakkut aatsaannguaq ajoraluartumik uani atuarfiup atuarfitsialaap siunertaa ajoraluartumik iluamik ingerlanneqarsinnaasimanngilaq. Tassa assersuutigalugu atuartup piginnaasaa naapertorlugit atuartitsineq, ilinniartitsineq, qallunaatoorlu aamma undervisningsdifferentieret undervisningi, taakkua ilaatigut ajoraluartumik ima iluamik ingerlanneqarsinnaasimanngillat, taamaattumik isumaqarpunga Inuit Ataqatigiinninngaanniit taakkua pitsaasumik ingerlassappata taava taanna assigiinngisitaartumik taavalu meeqqap ilikkagassatut ima qanoq siunnerfigisimasaat taakku tunngavigalugit ingerlanneqartariaqartoq taavalu minnerunngitsumik aamma atuarfinni aamma soorlu taakku marluusussaasitaanni ilinniartitsisut taakkua aamma ullumikkumut taanna iluamik naammassineqarsinnaasimanngillat, taanna aamma naammassineqartariaqarpoq, minnerunngitsumillu aamma tiimit ikinnerpaaffissaanni taakkua massakkut ajoraluartumik atorlugit ingerlanneqarpoq, taamaattumik tiimit suli amerlanerusut immaqa atorfissaqartinneqassapput meeqqap. Tamakkorpassuit taagerpatit, qanoq aaqqiissutissamik nassaateqarsinnaagami? Tassa soorunami aamma aatsaannguaq aamma eqqartorneqarpoq ila aamma ima aningaasat aamma tassani aamma apeqqutaasupilorujussuupput, taamaattumik isumaqarpugut pingaartupilorujussuusoq uani pitsaasumik ingerlaqqissuugut taava aamma aningaasanik suli aamma immaqa amerlanerusunik suli, tassami. Aningaasanik suli amerlanernik tunniussinnaavugut. Tunniusserusuttorujorujussuuvunga kisianni oqaatigisariaqarpara nunarsuarmi ilimagilluinnarpara takusakka malillugit akisunerpaarpaamik atuarfeqarpugut meeqqat atuarfiat. Meeraq ataaseq detaljanut pissagutta 108.000-inik akeqarpoq ukiumut. Kisianni uanga oqarsinnaanngilanga massakkutut aningaasaqarnerput qiviarukku oqarsinnaanngilanga aajuku aningaasat 100.000 ekstra atugassat. Kisianni oqarusuppunga aningaasat taakku pioreersut iluanni qanoruna aqutsisut pitsanngorsinnaagutigisoq sakkussanik pitsaasunik tunillugit aningaasat taakku iluanni sunniuteqarumaarput ilinniartitsisunut. Ilinniartitsisuninngaanniit angajoqqaanut meeqqanullu sunniuteqarumaarput. Una qattutilaartorujussuuara oqaluuserisaqarnitsinni politikkikkut aningaasanik amerlanerusunik tunineqarusunneq aaqqiissutissat aaqqinniarlugit. Immaqa aningaasanik amerlanerusunik eqqartuissagutta nalunngilara aamma sumut aningaasaliissallugu. Vivian Motzfeldt tikilluarit. Meeraq qanoq qitiutillugu atuartinneqarsinnaava? Tassami ilinniartitsisut taanna unammilligassaq annertoorujussuuvoq. Ingammik una atuarfitsialaa aallaavigalugu imarisaa piumasaqaatinik annertoorujussuarmik piumasaqaateqarpoq. Tassa meeqqat atuartitavit sumiiffianinngaanniit aallaaveqarlutit atuartitsinerit ingerlatsissaavat. Uanili eqqartorneqarpat klassip iluani 24 ilinniartitsisutut ataatitut sumiiffii tamarmik immikkut naaperiagassaapput. Soorunami atuartitseriaat assigiinngitsorpassuit misileraatitit atorneqarsinnaapput. Kisianni meeqqamik naapitseriaaneq tassaavoq piginnaasaanik naapitseriaaneq, taava piginnaasai taakkua ilisarillugit ineriartoqatigalugit. Tassa meeqqamik naapitsineq uanga tassaniitittarpara. Tassa uani oqallinnitsinni aamma oqaluuserivarput taanna atorneqarsimanngilaq. Qanoq iliortoqarsinnaava? Isumaqarpunga taanna annertoorujussuarmik aqutsinermik inissisimasoq. Atuarfiup ataatsip ersareqqissaartumik qulaaninngaanniit oqariartuutigisariaqarpaa. Maani imatut atuartitsissuugut, uku ukulu pingaartissavagut. Qulaaninngaanniit ingerlatsineq, ilinniartitsisunut peqateqarneq, oqaloqateqarluarneq, taamatullu aamma naatsorsuuteqarluarneq ilinniartitsisut taanna nammassinnaagaat, kiisalu aamma ilinniartitsisuninngaanniit meeqqanut aamma taamatut naatsorsuuteqarneq. Isumaqarpunga annertoorujussuarmik aamma inerititaqarfiusumik kinguneqartartoq. Tassa eqqummaarinneq taavalu ataatikkoortumik siunnerfeqaqatigiinneq anguniagaqatigiinnerlu. Tiimit amerlasuut unitsiinnarneqartarput. Tassa uani atuarnermut ilikkagassat annaaneqartarput. Taanna qanoq iliuuseqarfigineqarsinnaava? Iliuuserisassat amerlaqaat. Uteqqiaffigisorujuuagut ukua uanga isumaqatigisorujuuakka oqaaserisaa ingammik Vivianne aamma aqutsisoq. Uanga nammineerlunga misissuininni aamma maluginiarnikuuara atuarlugulu misissuiffigalugulu aqutsisoq eqeersimaartillugu aamma qanoq tunniusserusuttut sulisoq eqeersimaalertarput. Suli taanna pitsaanerulersissinnaavarput aamma angajoqqaaninngaanniit. Angajoqqaani uagut una Kalaallit Nunaanni aamma ileqquliussimagipput torrallaasoqaraangat oqaaseqassanngilagut. Ajortoqarpat tikkuartuipallak. Taava angajoqqaatut taanna pikkoriffigisinnaagutsigu meerarput tunniunneqarsimappat ilinniartitsisumik pitsaasumik. Aamma aqutsisunut massakkut tikkuavutit. Aqutsisunut tikkuavunga aamma angajoqqaanut tikkuavunga. Aamma sapinngisamik tamaasa tikkuartorusuppakka kisianni assanga isaallunga oqarusuppunga ima aaqqiissutissanik peqarpunga tikkuartuinnarusunngilanga. Kommunit sullissinerat pitsaanerulertariaqarpa? Peter Olsen. Tassa soorunami kommunit sullissinerat pitsaanerusariaqarpoq, ila sumi tamaani pitsanngorsaasariaqarpugut, soorlu uani aamma aatsaannguaq aamma eqqaaneqartoq ilumoorpoq uani aamma misissuinermi oqaatigineqarmat kommunalbestyrelsit ajoraluartumik tamarmik akisussaaffitik kivissinnaasimanngikkaat, taamaattumik isumaqarnarpoq aamma taanna taakkuulluta tamatta taanna ila suleqatigiilluta, peqatigiilluta taanna kivinniarsarisariaqarparput. Qanoq? Tassa soorunami arlaatigut isumaqarpunga una ajornartorsiut immaqa arlaatigut soorlu nuanniitsoq immaqa soorlu computer immaqa sletteriarlugu taava immaqa nutaamik eqqarsartaasi nutaaq, imaluunniit isumaliortaasi nutaaq arlaatigut eqquttariaqarparput. Soorlu minnerunngitsumik ila massakkut aamma malunnarami ilaatigut uani oqariartuummi angajoqqaat ilaatigut amerlasoorpassuit ima atuarfitsialamut tunngatillugu soorlu takornartatut imaluunniit soorlu ittuulersimasutut ilaatigut oqariartuutigineqarmata imatut pissutigalugu immaqa amerlasoorpassuit suliffeqanngitsuupput taavalu aamma ilinniarsimanngitsuullutik taavalu atuarfitsialak imatut qaffasittorujussuarmik piumasaqaateqartoq taamaattumik immaqa ilaatigut imminnut sapiuttutut angajoqqaat immaqa imminut isigilersimapput immaqa uagut taakkununnga angajoqqaanut inussiarnernerusariaqarpugut, imatut asuli tikkuartuinnarnagit. Aap, taanna oqaatigineqarpoq. Ima, ai sooruna taamaattusi taamaaliunnarlugu kisianni immaqa tikilluaqqanerusariaqarpagut atuarfimmut immaqalu arlaatigut ilitsersornerullugit immaqalu aamma atuarfimmi atuartitsinermi peqataatinnerullugit soorlu immaqa anitsiarfinni immaqa peqataatinnerullugit. Inatsisartuninngaanniit taava kommunit suleqatigilluarnerusariaqarpisi? Tassami soorunami tamatta suleqatigiinnerusariaqarpugut Inatsisartut taavalu kommunalbestyrelsi soorunami tamatta arlaatigut kivitseqatigiinnerusariaqarpugut. Vivian Motzfeldt, immaqa oqaatigineqarsinnaava kommunit atuarfeqarfiit tigummalli iluatsinngitsoorsimasoq? Taanna uanga mianernartutut isigaara oqaaseqarfigissallugu, kisianni eqqumaffigineqartariaqartoq tassaavoq maani nunami atuarfeqarfiit pineqartut tamarmik nunatsinniipput. Taavalu oqallisiginerani massakkut annertoorujussuarmik isumaqarpunga eqqumaffigissagippat tamatta ataatikkoorluta una kivitassarigatsigu, politikeriit, angajoqqaat, ilinniartitsisuugutta, aqutsisuugutta, meeraagutta. Taamatut eqqummaarinneq isumaqarpunga ullumikkut oqallinnermik ingerlatsineq aamma annertoorujussuarmik eqeersaataassasoq, taavalu aamma siunnerfinnik immaqa ersarissunik pilersitsisoqassasoq taanna aallaavigalugu. Uumami rapportip takutippaa imarisaa kusanaqisoq, kisianni imarisaa immaqa tassani naapertuuppallaanngitsoq. Naak oqartariaqaraluarluta ilinniartitsisorparujussuaqartoq aamma tamaviaartinik. Aamma taakkununnga naapertuutissooq immaqa eqqartorneqarneri annertunerippata. Taamaalilluta aamma uku oqumaatit tassani aamma kivinneqarsinnaammata. Oqaaseqarsinnaava immaqa kommunit pitsaanngitsumik sullissisut? Kommunit uanga isigisannik takusannik eqqaassagukkit allaanngivikkami nalornisut. Qujasarput, qujanaq eqqaasikkatsigu, kisianni uanga uunga ingillunga tupaallaatigisama annera aajuna sooruna qangali tiguneqarsimanngitsoq taanna ajornartorsiut. Tigoriaannaaviuvoq, iliuuseqarfigineriaannaaviuvoq. Taava immaqa iluatsippallaarsimanngilaq kommunit atuarfeqarfiit tigunerit? Uanga isumaqarpunga atuarfeqarfinnut tunngasunik iluatsittunik maqaasisaqarlunga takusassanik. Politikerininngaanniit, angajoqqaaniit ilaalu ilanngullugit. Kisianni aaqqiissutinik eqqarsassagutta uanga aataannguaq oqarpunga aningaasaleeqqinnianngilanga, ila aningaasat naammapput atukkagut. Kisianni ataasiakkaani peqarpoq. Aningaasaleerusussuseqarpunga angajoqqaat kattuffianni pitsaasumik pilersitsinissamut. Tassa massakkut nunarput oqarfigivara angajoqqaat periarfissaqalerpusi. Allaffissornikkut aningaasaliisinnaarusussuseqarpunga taava qanoq sanarfisinnaappata angajoqqaat akisussaaffik pitsaasoq nipeersarittoq annissiffigisinnaasaannik pilersitserusuppunga. Aap, Ilulissanut attaveqassaagut. Martha Abelsen, tamanna pillugu oqaaseqarusupputit. Aap, tassa isumaqarpunga mianersuuttariaqaripput, uuma rapportip oqariartuutai kommuninuinnaq samminngimmat. Isumaqarpunga aalajangiusimasariaqaripput una akisussaaffik kommuniniippoq, qanorliuna ililluta pitsaanerusumik ingerlatsinerup iluani angusaqartitsinissaq eqqarsaatigalugu ersarinnerusumillu suleqatigiinnissaq anguniarlugu iliuuseqartariaqartugut. Akisussaaffinnik nussuisoqassanngilaq, akisussaaffiit inissaminniipput, atuisut tikillugit ingerlatsisariaqaratta, kisiannili ataatsimoorluta qanoq ilusilernissaa immernissaalu eqqartortariaqarparput. Aap, tassa oqallinneq una sivisoorujussuarmik ingerlanneqarsinnaagaluarpoq. Nivi Olsen, naatsukullammik atuarfiit tulluusimaarutigisinnaassagut siunissami qanoq pilersisinnaavarput? Atuarfinni tulluusimaaruteqarpunga massakkut. Pattakkaarusuppakka torrassuaq, taakkua malinniarpagut, siuttoriniarpagut. Pilersikkusuppakka anguniagaqarpunga, issiavimmi qummut saallunga issiarujoornianngilanga, ullormiit ullormut takusaqarusuppunga, aamma oqarsinnaavunga oqartoqartaraluartoq qulaaninngaanniit naalakkersuisuuvutit, kisianni atuarfiit tamaasa misissuataarusuppakka, nalunngikkusuppakka sumiittut qanorlu angusaqarnersut. Taamaalillunga aamma oqaatigerusuppara atuarfitsialammik kommuni ataasiakkaarlugit takuneqarnissaat pingaartinnerullugu atuarfitsialammik toqqaasarusuppunga imannak nipeqartillugu. Atuarfik imaanngitsoq angusaq pitsaanerpaaq, kisianni atuarfik pitsaanerpaaq. Aap. Naamik. Atuarfik pitsaanerpaamik nikissimasoq. Aap. Suaarutigisarusuppara kommunini issianerma nalaani. Aap. Tassa isiginnaartut tamassi eqqaamallugu tamatta pisussaatitaavugut meeqqap atuarnissaanut tapersersussallugu, sofami issiagutta maani TV-mi isiginnaartaluunniit. Qulaarpaa atuarfeqarfimmut tunngasunik oqallinnermik imaqartoq tamaanga killeqarpoq, tassuugu suleqatera Jonas Løsel Vedel uani oqallinneq ingerlateqqissavaa. Tullissaaneq qulaarpaa aallakaatitseqqissaaq aprilip ulluisa 23-ani, unnussiorluarisi.